fléimar é seo Róise. Cai tú dearma a dhéanaar agus leanach do raig. Tá ma díana ma íhal. Ach ní man an. Me ma gúnagus mé nuair. Éidan. A chutsúla agus iad ag stanar. An tarnu a ní se ar bhil se tan. Tá ma gan eisce ná ar ága mar da. Róise, fan amach go ná sin. Níl gná ag ceachtar agin am. Ach bíte go se fós beo. Tá sé marmh, an diggin tú tá Jerry, marmh. Ach cecha bhéidir a bheitcha cínta sin. I mean, dá mar sem marfach an corpáid a bhí am se. Hoi me sí sé go Róise. Bhí me cógáardó is atá mé goitse agus bhí sé marmh. Níl áras a bit faoi sin. Well, má táda. Is mis is ciantaí. Agus dhéann na códaí máach bhígus. Cine dhéannas ma? Táda. Dearfar gur timpiste bhí an agus ba an rudse lig háart. Nis ní gádaide ach an cligan a chuineáil ar bheith písa eile. Ní éir tú tada le duine bifuí seo Róise. Ní éir tú tada. Níor ma tada. Look, ba chuileúir tá. Fan go bheice tú. Há gur an síos tóst agus ubhaid I níosáid. Níosa. Bhúlil sa cad a bheith said. Plát a rashers agus sausages. Ní bhaid. Ach nach bhfuil sa gath tú rud a cinnte hí sála bhí tú bás leis an nucras. Tá mi se go le chur fis ar a dochtú agus sin sin. Bhil bit nach chuid. Tá samsa go maice tarm. Níos agus. What's the imri? Carmen should get my house into the bitch wouldn't you? Agus nach tú ná pannacht an tseine nach linne. Fannacht an seo. A mu an wacha dal agus a chuir sin a dáspintal tí an tasar sin a sé mu go túpa horúir hen. Hí aga nach rá dé cinseanad an bheanhacht til a go bhéit a sean sa horte. Ní bha chaúna bhe náitiúí le fád amach an tíbúlta sé mór be? Ó, bíchaid mar sin. Tá mi sé goil síos a tarint má fin sin. Tá sé a búid, Más na brandí chun aldóftí steachna de siúbud. Díomhar Madín. Chunus tá ge fénig. Ó, tíarna, ní le warach ar ango. Dí bheith an trúga chuid, má bhín dopioch ar mar sin. Nachhfuil tosin anmas fel lígin dort gúil tú ar lebed a bháis. Gus nachhfuil meid go normal le ar lá, cemáin teúir ní sagom. Chad a bheith faideach. Bran wasí wacht, ha pianna mo wolo, ha pianna mo rin, ha pianna mo hún, ha pianna mo hanga caiite fianta, bran wasí wacht, a dúach níos le penna cínteile. Na bí chénim níort. Tárad ídar ar aigú des. Fiach le chúnmh dé. Beit tosis digit í haigen ocht, agus céitú héna. Hi. Well, no me dagad. Tá go leor le déana agam an seo. Tá Sam. Just see she is agus éislam second. Ní rá an saoil éasca dí ceachtar agan de bliana an nos. Agus dulling ar bósa do bhar. Ach ní heastíí muim go mar seo chríoch nóch sé. Wa ní hé gúil fán orm má bhaile ágal mar seach an airad. Nach féidirlinn a bheith sí bhíalta faoi cuasaí. Ní hastíon intreid weim Vince. Tá sé sul ar gúil de intin sin de súsad. Bhí mi sé géirí rudí a phlé. Agus bog a raig. A chuúntá san dar sin orm. Waha Katrina chum. Bheith munin agad fós anna. Níl is an Beidir. Ar leid Vince as taíireachta dhéine. Má leanan muid a raig mar atá muid Vince, tá agad nach mai sin a leid agin. Tá Sam. Gan é sin atá waid. Ach nach déas a chuinear na massa siochan le cólín bháide. Mar se ná agus chun níhann a gang, deach bhí se le cólín a fena millianta. Bhil sílim hen go fear mó canta agus fear bra leis. Na se bháide, céad a cheapa out of 10. Wama, mar siad a hiile. Bhil sa céad a hé. A ní craici bilmutsa. Ach is ar táid me tá áirt.
Nach chi le mar spré chéile cín tead a tros a go a híl. Wel, ní le near tam sen mai heb an a firgul me fód spéúl. Ó, cé tá gá cheappa. Beidir go gapach masi, ja? Másí, másí, másí. An tá gapach chéanahhaide, cefannach gapach. Tá géim sa gaile fós. Whoops! Sinead, níla me géirí a bheith tarint achran. Ach, ebre muid riamh. Nach rá feibanna agan ón géad lár fósmuid. Cínta bhí feiban agin nach me gnáúpla. Bhí chlán agat a hana, gus mi sé géirí bheith mar bhharraigh de gasúirsa. Agus níos tá tú géirí ormsa a bheith mar ahar ar dul gasúir. Vince, tás agam go sé Jackart tlacha le oscar. Ag né lenach páiste. Is tás tín aharhhaid. Agus céir fí mó gasúir, ha? Céir fí riana. Agus nach chwacha tú héin róise an lá hana a gimmic le oscar. Agus céir fí mó fost agus an teach seo. Ní bhaid sé éasca. Ach le a hol, smuoinnig ar. Tá sé bhar rás. Well, cad am rinne. Rin mórí cúslán mór a mílteach. Wow, nach maisih, eh? Gan Jack, bheith dín na thógáil le mórach. Tá rásí bád an gahar rua. Spéin na glóta í móra an. Sé bheith still an róg le hééis sin nach mach a réon chuí camas go seach gaile camas seacid nó cheannach chuid. Right, aber slánagus gur ma hat le roií. Sorry. Slán. Má good. Slán. Parson, ce chuil tú? Vince? Os dócha chuil tú an seo mar gealar an lío chochan sin a rúmid. Ó, tá an áfeil arm. Mí hiiscint bhí an mar dúirt me hana. Ní lo, sola mar ágúil me an seoir chúis se le loca. Bheit ní sa? Cínte, is tealad. Roise, tás agad chuir dhéras tú nach Willis? Nach Willis? Ja, tás. Tí raíb. Tá bronnam le chuisteacharí mar seo. Ach tá troch scéal am íb. Beidir go meáir ní luchsaí síos. Sure. Right, wel stoig ben bailachas fear na ar amachtíirech. Frío corp Johnny McLanacha gaile spitéil go bhfuil maidin in jobh. Timpiste bhí an, gefáta go sólain. Bhí go leor óildantaige. Brenin se gur hitseach an droichead. Captar gur internal bleeding ba cúis an bhás. Tá sé hart. Go maith dia go mé agus mór an faoisimh do an túlach sin a bheith buinte Jim. Right, well, testing dina muinteach cinint maim le. Ghéimnú go bheith joirí tá. Vince, ydy cael No, tilka. Bwal am hen a fe cinse gwil an bastard sin mar of reichama. Agus a Róise, bhil am focail a bheith leat a déanaar. Das the whole waiting sin. Wel, dwi'n gwrt mae'n llawer i dwi. Lícht me ceart. Waire? Right, wasi. Euro ceir go cwgyn sy'n mysio dyle wasi. Nech yn pedar hart, bwy'n sé holi mer a caffós? Ta, mastan ta sy'n ysbril o hoed e'r cwrstig ben i gyda aro. Ta si le hen mar dira. Sy'n na desi colwd o'r ffedr fe hicke. O gydym. Ta'n colwd o tachtach nach wyl. Ta sé mos. Ta. Slan let y waire. Slán yn siwasi. Con ys tant o hera. Gmagar magad masi. Slan. Cael me mag dy hera? O, ta bron ar am gomod leisgel. Gomod leisgel. Slan, dim. Nee, neem die. Wa man na byd yna bled i yw'n tiach tein. Sgael gymen bael y mag ffwt. Star cowel am sa samia cad i chiapas din ei ffôn. Agus y waire, ni chiachel gyda tersteach orta a chan nerid. Sa. Snebe. Sa.
Nes róise, maidide le deardaoin seo caite agus an rud a rinne tú. Beidir go mé mícheart go hilas go thomláin, agus mátá stoppa tú me agus tíire tú ma. Nach níra? Deire. Nis ní rudaí an éca taon le tamil an nuas. Anú nírá, caine a fáiste agus mar sin. Agus sean scuirtú deochar nar bhí páisteach chu téananig sinnéad. Agus tuige me sin ruid. A charóisi ní féidir leat páiste thógeal amachchas teach gan ceadal bhaine tuismóirí ar dús. Tá sam. Tá bránarm. Nis níra sé giste mó chuir a cuioine. Ach catú hiiscint go chuirta bhhaisco go leor daoine. Go tair? Go sinnéad? Gan tráchtar an gur mháam a bhí gisna a bégan in níocht amach. Right, na méidí mé ar rálet. Go tá tusaí an musa. Ruta bí? Ga me se hall hortaí na ga? Well, tú a tíúil talón tá sé hís. Ní híglim caiim halama tá má. Máil? Mála he céirt. Catú hiiscins, ní sé seo éis garm sa chairid. Sinnéad a páiste, si beluch a cúnas teach céna. Tá an gníar tú go te háart adrí, ach ceach bhfuil samsna tú go áhrú insnirtsa. Ní thiocha ahrú insnorm. Tá sé háirtíid mé héana agus sinnéad, alright? Cuile, céad faoi má thugann tú sa leth lé agus rachmid ar eis chuí do hagsa agus swim. Ní beag gar agus go tú reis.
Vince, cá tú ránú, mise nó sinad. Tá mar rá déint agam, tá lása. Níl tú lamsa. Tá tú fós do húnaí le sinad. Well, ní bhaid fear bhád eile. Tá sé ag fágal ras nó. Tá? Cenúir? Nílam cinse céanúach. Go lua. Airdí tá sé sin blianta thugeall. Ce bhá nach mágad tú seach lamsa? Nach dóil leit go bhfuil sé beag an lua go sin. Bharlam fannach tamil. Na sean sa thuirt na chalíní cleachta áil ar an bhirteach an na chéile. Muna bhfuilta sa cinnte fún, í fiú níos mú am chur mú. Gáil gáil, just fan second. Ní mis gur níos mú am chur mú le searfád, Vince. Catriona. Tá sa call me maring tú dinsin. Oh, Michal. Oh, Pauline, ce bhfuil tú? Cumás tú hain? Tá ar fad. Well, caiimiis imacht. Pauline, Sra? ba cheart na amach cinn le chéile le deoch. Nog sa sinlam? Cumá. Cet faoi nocht beidir dí haig? Ceir golóir, hart van nacht? Right, teis nítach, feice men sinú. Right, dealún mar sin, agus sin cinse go met bháin an Paddy. Sláin, Dan. Cogur, tú bhí bhain go ddíirecht na ggéar a cúpla focail bam leat. Well, níor tá an fao láthir. Tá cruneogam. Ní bheith an cruneú sinna se go le bhean chéileach? Be sí láthir? Bhfuil cogur. Ces a deoltar siúla go éireach, go an chreicseir fat hín gusle, na? Nach bhfuil agad faoi? Cad a bhechas am faoi? Wel, tá nefel ar am haigach. Hanna ní féidir am cwsig gratha Angela flé leatsa, mar rinne sí héan gwaith. Frosta hens cetá cahan trawsar da hachsa. Bastard. Get ar siúlad. Tá mé gimacht. Mark. Jesus, Sinead. Jacket tulum. Mana jacket tulum an ish ni bheith sean salaun. Cá mé féidir réite go, bheith sin na gúise go lua. Ní féidir le henad. Ní féidir lem. Fak se? Nancy sa Daniel, ce chuúil se? Óra. Bhí má mar álam gur tún se Nancy, stúr me go dú chun isteach an ar an heolalaat. Go mar ben as second. Beit an glóchlet an Nancy mar a mistilete. Ran, tá sam go chun me olcart le hána stórach. Níor bhhailm go gcepa go meach mu títíach le chéile na táda má gealaid. Gur má go bhra. Ach tá mé ceart, níl tadar. Na chan leabhad céan bhí mé héanará. Níl sé éasca a do bhil Nancy, gus tuigim se go maithe sin. Ran, níl mecha gur arálaat gúlas het cáil me, má bhín tú gur dócht bhí am be. A bhra, tá mé rárálaat, níl mé me na pásal. Ceir táirt mar sin. Táta, níl táta orm, tá chu lethir tá. Weis, droi. Slán bhra? Slán Nancy. Cad bhí bhá sin? Táta, ní ra se go géirí helórá. Céimpa go tú rá sin len bhíá. Well, hín me go cheart am einseach duit. Go mór héis méid a hálátar in na hána. Gus réit ceappa gur méid an éigúir é bhirní na tada mar sin. Am tú rá an go tú single. Ó Maggie tá go leis céil. Right, if me sin na deochan. Maggie. Bhfuil tíd. Cá mé rud a cinnte rálaat. Ach bhí rud a cin tagam sa rálaatsa. Ach, mi sin sé dosach mar a bhiste lete. Nílas an beir fra tíd cecha níar mé seach. Tá an nefil ar amach ní bheith me anú fós. Pósa? Céirt? Ach, ní ré náte le pánacht agus dúirt me a bósach muidir chéile, go meach tú mána heachtar stechan íanach lums agus lé sémas. Ach an is
Tá teach ceanna ag másaí a mai cholan, agus thraigh sé post am mar bhaintí. Sin an rud grom is géirí rá leatsa. Pauline, hi. Cehfuil tú? Oh, go más tú hain. Go má. Go le más mar síos. Sí síos. Siad a Rory. Rory, Pauline. Hello. Hi. Tus atá. Tá mar áidéanta agam. Mícheál, hi. Níor san grotúiste. Ar chasar Pauline fós. Pauline, siad a míal. Míal, siad í Pauline. Honnig si go... Is cardimid, just annig muisteach le couple deoch na méid. Tuigim. An bhaid mé deoch eile. Na bach, Rory. Nach fecinn tú mé mud cruisteach ar a myrtse. Cala bharna agus fan pés a beag. Cif a bháin Ac fedyn fe ffair ar se flirtal a chéile. Smór náir tasa. Cert? Ní bhí chu des, agus cardú lom. Agus seans gur tú siftal me ar chéile, tí bhir go mar raim. Dar chéile? Fernie, le gais. Ket fót héin agus Rory. Fan na méid na se fihí. Me se agus Rory. Níl taidir siúl inter me héin agus Rory. Tíchar sa bhíal. Ní hiigim cet ar siúl etsa. Agus ní chredan gyfeith tá sialwg i ionarm. Fog sio. Mas yn ac ta fflahwr bar aiart mas i? Sigur a míle más fat síle. Da cús wa gumlis. Na chuide me de celúra. Sio hi fóligi. O, I celwr agus, ti'n ffa? Sta tianni mas i teach y mai cholan, agus harig sé post dom sa mar vanti, agus glach me leis. Rada ní máile munus ein troch fis na chyrart. Ach rinne tú troch jabon vi tú glána so sa pop hanna bí geset. Ach ní gair a glán an tí a tasi gair. Ach le lepa chu a héf. Siot! Bhí me caint le Daniel McLaughlin inne? Rohanis, smaishin. Dinne seach le hórtan? Inis? Hello, Angela. Shall I Martin Shoginshaw, attorney Daniel McLaughlin. Tá go gluach le rá gúr an crinneú a bhí le bhain ar an íine ag dóéag chuir a raig go dtín trí. Má tá an leib leis an gur tú glucha mar le. Ha? Attorney? Crinneúg? Cén fáach crinneú atsa le attorney Daniel McLaughlin? Hí me gyda'n Daniel a han rwtdych. Rhaid se fewn. Wylis hat gyda'r lot yn is, wylis? Wylis hat gyda'r lot yn wws, wylis? Nes mae lianan tys a... Mae lianan tys a rai mar tatw. Wel ffeta tu bor o fol. Ta nhart arigid yn mychontas, heiglym myrir ydy enw. Cata to ra. Wyl cefn ti gwyd a conra fi o gwmla Eileen. A cael y strog tas y sŵs. O, sy'n a tynnu siarta be. A tu sbriach dyn yn ffos moriol a sy'n y wyl. Niel, nar ond tu gardw i ynys dy chen. Fi contas bank fast le i Eileen dar hólart. Agus arigid corrig i on. Aberlet. Wel, ta Eileen marw yn ish. Agus teis agod heini smó fashion na teis agumsa. Capi, o harlagar mission tein dyn ynish les garan as y hólart. Is lumsen target. Ha? Let's say? Siai. Agus ta siya gest gom lanstan na rei le si flan biela na asgal gaslan Daniel. Agus o harlagar lwy tua. Ni ba smwychwa bo hor wielu. Hello?
Récha tún sé, go tú me? Tá mai ceart. Anú táis a fan go siú sé bá. Ceá te dúáile. Ní me go bhile. Ó jo dat is... Lena, ní me go bhile sin. Cá fá jo. Ní tú fá sé. Chu tú go nuis. Ní fá. Breanna mar bar lóstíí héna chead. Fe tú fá neachnom sugus near sé deáid, Tá caiir bogla tú sinné. Tá mai ceart tro. Ní bheith túhána chu nácht, be tú go mo ríiste maidin ó bhhaide mátá chéalaid, nus ní mé ríiste. OK. Fog sem mar sé. Seo, be glan eile goinnig sa móid an sin. Ní samraí. Se gaií dúnach. Ba chum sve gimacht na riide. Goile bharní. Má tá mí hála meist an craiciige. Tá gin nach féit a héana rud céine dhéanamh. Rory, mus telle. Ní me gur bheith cuimnú cin cinna crack tagsúla míhall seoige sin. Den dearmad ar mar sin. Ba cum ceir tar bunige. Tá tú óg. Ar a miúl, dathú. Gná héanaad. Buint saltas an saoil. Déad a ráród dhéanamh má thar grionta, Yeah, what's it an ceirtad? Beideach eile mar sin. Oh. Dú me sé cean eile. Rory, gur míle maithad. Socht éis le chus tribal tíar fat. Na habar Sa just... Ní sam cid dhéana sma. Be tú ceart? Gur mad. Beidir gur cheartú an budéal féna sin a thuirtar eis chu dáitsa gur de ceapá. Well, ceapam go bun an smuoine. Well, Katrina, soch lu a churstú anar. Scut a gceist lei sin? Dag Vince a bhain chéile mar ealarmsa. Agus inis, tá sé do mágal a goitsa. Cé heochas i do dhé, meastú.